Boğaz ağrısı ve öksürüğe birebir doğal bir karışım yapıyoruz. Tavaya 1 yemek kaşığı tereyağı koyup kısık ateşte eritiyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı keçi boynuzu pekmezi ekleyip pekmez köpük köpük olunca ocağın altını kapatıyoruz. Şimdi 1 çay kaşığı zencefil ve yarım çay kaşığı karabiberi ekleyip karıştırıyoruz. Ilınınca günde 1 tatlı kaşığı kadar tüketebilirsiniz. Eğer çocuklara verecekseniz karabiberi eklemeyin. Doğal, basit ve sıcacık bir şifa kaynağı. Ben biraz koyu sevdiğim için biraz daha fazla kaynatıyorum. Eğer siz akışkan seviyorsanız çok az kaynatarak altını kapatabilirsiniz. Deneyin ve farkı hissedin.